Tadarusipun surat Ar-Ra'd, surat nomor 13 ayat nomor 3.1. Surat Ar-Ra'd surat nomor 13 ayat nomor 3.1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Gentosan kalih kula. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Walau anna Qur'anan suyirat bihil jibalu au qutti'at bihil ardu au kullima bihil mauta balillahil amru jami'a balillahil amru jami'a afalam yai asil ladzina amanu yai asil Allahu yasha'ullahu Allahu yasha lahadan nasa jami'a wala yazalul ladzina kafaru wala yazalul ladzina kafaru tusibuhum bima sona'u qari'atun au tahullu qaribam min darihim hatta ya'tiya wa'dullah innallaha la yukhliful mi'ad innallaha la yukhliful mi'ad. Walakotis tuhzi'a birusulin min qablika fa amlaitu lilladzina kafaru thumma akhaltuhum fa kaifa kana iqab. Al-ayah sadaqallah wa ba'du. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wassalamu ala rasulillahin nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa mawafa.
Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Usikum wa nafsi bitaqwallah wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ibu-ibu ingkang minulya, bapak-bapak ingkang kinurmatan, jamaah taklim rahimakumullah. Angka setunggal, monggo sareng-sareng ngaturaken puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih paring nugroho, paring rahmat, taufik, barokah, hidayah ngantos detik menika latuh suha ingkang tanpa wilangan saking kathahipun. Ingkang angka kalih ngaturaken agunging panuwun syukur dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi yukhrijan nas minadz zulumati ilan nur, ingkang sampun ngiring ngedalaken sedaya menungsa saking gelapnya jahiliyah kepada nuril hidayah, cahaya ilmu pengetahuan. Saking pepetenging kemusyrikan dipun bekta dumateng pepadanging keimanan. Minaz zulumatil kufri ilan nuril Islam. Saking pepetengipun kekufuran kita saged dados tiyang muslim. Menika utang budi kita kepada Rasulullah juga tidak terkira banyaknya. Pripun le nyaur ittiba dumateng sunnah-sunnahipun. Ingkang angka 3 ngaturaken agunging panuwun dumateng panitia ingkang tasih saged istiqomah nindakaken kewajiban kita sesarengan. Oleh Allah kita dikasih kewajiban tawaso bil haq wa tawaso bis sabr. Semuanya kita adalah mubaligh, adalah dai untuk menyampaikan tausiah bil haq dan tausiah bis sabr. Kanthi panitia ingkang tansah istiqomah menika kita bisa sama-sama melaksanakan sekaligus menggugurkan kewajiban kita kepada Allah. Alhamdulillah. Ingkang angka pinten? Sekawan. Matur nuwun sanget dumateng Bapak Ibu ingkang sampun saged nglonggaraken wekdalipun kangge sareng-sareng nindakaken kewajiban saking Allah menika. Ingkang nomor 6 ngaturaken agungung panuwun ingkang tanpa upami kepada seseorang. Terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seseorang yang telah berjasa besar kepada diri saya pribadi sampai hari ini, sampai detik ini. Nah tentunya orang yang paling besar jasanya adalah Allah. Orang, masa Allah, maaf, adalah orang tua kita, orang. Tapi orang ini jasanya besar sekali kepada saya, sehingga saya bisa tampil teng mriki niki. Nggih menika piyai sing saben dina ngliwetke kula. Sing saben dinten ngumbahi klambi kula, nyaponi omah kula, nyambelke sing ngancani. Nggih. Sinten niku? Ibune anak kula. Nyuwun ngapunten ingkang sakmenika nderek sowan mriki.
ngacung Bu ben kenal. Masya Allah, luar biasa. Nyuwun ngapunten nderek sowan niki wau. Melu-melu. Kasunyatan Bapak Ibu, piyayi sing paling dangu kita bergaul niku ternyata pasangan hidup kita. Kula sok nglamun, aku iki dhisik lahir dadi wong, saya kumpul serumah dengan bapak ibu saya itu hanya 15 tahun. TK, SD, TK, MI, MTS, SLTA wis lunga. Pun mondok. Terus sekolah pun lunga meneh ketemu arang-arang. Lulus sekolah mboten mulih teng omah. Nanging kalih pasangan iki kula hitung-hitung pun meh 35 tahun. Dengan orang tua hanya sekitar 15 tahun. Lah 35 tahun niku nek mboten dinikmati rak penderitaan to. Menderita selama 35 tahun. Pramila digemateni nggih Pak. Digemateni nggih Bu. Diopeni sing sae. Agar kita bisa menikmati nikmat Allah di dalam menjalani kehidupan. Jalaran biasane niku sing ketok sing kono-kono nggih. Sing diadep mboten nate direken. Ditraktir wong pisan ngono lho ngalem nganti masyaallah. Padahal ngliwetke saben dina. Masyaallah. Man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Sapa wonge sing ora iso syukur marang menungsa, ora bakal iso syukur marang Allah Subhanahu wa taala. Kepada manusia yang ketok jegelek, yang kita berkumpul, yang kita mendapatkan manfaat langsung saja kalau tidak bisa bersyukur, apalagi kepada Allah yang gaib, yang karunianya tidak secara langsung bisa kita rasakan dengan terang-terangan. Masya Allah. Jadi salah satu kunci kebahagiaan kalau kita bisa mensyukuri jalannya nikmat dari Allah. Nikmat dari Allah, tetapi sampai kita kepada kita itu lewat jalan, lewat orang. Ilmunya milik Allah, tapi ilmu sampai kepada kita lewat orang. Maka kita bisa mensyukuri jalan datangnya nikmat, itu nanti bisa menghantarkan kita syukur kepada sumber nikmat, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Amma ba'du ingkang badhe kita sinau enjing menika surat Ar-Ra'd ayat nomor 3 dosa setunggal. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walau walan lau lamun anna sak temene Qur'anan wacan bacaan. Jadi Quran itu isim mubalaghah, sigot mubalaghah dari kata-kata Qur'un. Mireng. Ini namanya Qur'un. Bunyi suara. Kalau suara itu dibunyikan namanya qiraatun. Kalau dibunyikan terus, disuarakan terus, namanya Quran. Diwaca terus, semua orang membacanya. Walau lan lamun anna sak temene Qur'anan wewacan, Quran gitu mawon. Suyirat bihil jibalu, sing iso diwacake marang gunung, au kutiat bil ardu utawa ditumibake marang bumi, au kulima bil mauta utawa didhawuhake, diwacake, dikandhakake
Nek diwacake engko kesane wong wis mati terus kono maca Yasin, bukan, dikandhake. Kondo ngandhake Quran karo wong mati. Seandainya ada bacaan, ketika bacaan itu dibacakan kepada gunung, kepada bumi, kepada orang mati, maka bacaan itu adalah namanya Al-Quran. Ketika Al-Quran kuwi diwacake marang gunung, gununge mudeng, tujene mboten mudeng, njeblos kados Semeru. Niku gunung sing mudeng diwacake Quran. Upama bumi iki mudeng diwacake Quran, kutiat, bumine pecah, ambyar. Upama wong mati kuwi mudeng Quran, kepengin wangsul teng alam donya. Sakniki wong mati nembe mudeng Quran. Sakniki teng alam donya do mudeng mboten? Ratek mudeng ning Ranggagas. Ketika dia sudah meninggal, Rabbana absorna wa sami'na farji'na na'mal solihan, surat As-Sajdah. Rabbana absorna wa sami'na, kula saniki pun ngerti Quran ya Allah. Ternyata Quran niku bener. Absorna, kula pun nyawang neraka pun ketok sing ajeng nggih nongseng kula. Pun ketok ya Allah, absorna wa sami'na, kula pun mireng suarane neraka sing gegirisi ngungkuli gunung Semeru. Kula dhisik nggih nate krungu Quran teng alam donya diwacake ning kula Ranggagas. Sakniki kula pun paham ya Allah. Farji'na, mula kula nyuwun wangsul teng alam donya ya Allah, na'mal solihan, kula kepengin dadi wong saleh ya Allah. Pun sedina rong dina, sejam sak jam kula purun ya Allah. Kula tak dadi tiyang saleh ben neraka sing nika mboten sida ngobong kula. Kalau Quran itu ditujukan untuk gunung, maka gunungnya akan tunduk kepada Allah sampai dia meledos. Kalau Quran itu ditujukan kepada bumi, syariatnya, perintah dan larangannya, maka buminya akan pecah belah le sangka tunduk karo Quran. Kalau Quran itu dibacakan kepada orang mati, wong mati ini nembe sadar kepengin mulih teng alam donya nggo ngimbangi dosane menika. Lah Quran itu liyung dzira mangkana hayyan, ngoten nggih? Surat Yasin. Surat Yasin. Quran itu untuk meden-medeni wong sing isih urip. Ora dienggo wong mati wis bar. Tugasé wis rampung. Tetapi orang yang masih hidup ini diweden-wedeni Quran, diwenehi hidayah Quran neng do orang gagas. Wong gunung wae, bumi wae ambyar. Sangka le napa? Sangka watose napa nih? Sangka atose atine menungso. Saking kerasnya hati dikasih hidayah Quran ora tedas. Masya Allah. Terus menika sindiran Allah dumateng menungso sing hatinya bisa tersindir, yaitu yang hatinya masih hidup, yang masih sehat. Nek atine pun mboten berfungsi nggih mboten gagas menika. Afalam ya asil ladzina amanu, wong mukmin ki padha ra mudeng to. Men wong mukmin ketahuilah, lau ayyasha Allahu lahadan nasa jami'a. Kalau Allah itu menghendaki menungso sak alam donya kuwi dadi wong iman, mesti Allah akan memberi hidayah kepada mereka
dan mereka semuanya akan menjadi orang beriman. Kenapa tidak demikian? Allah punya rencana lain. Ngalam dunya menika isinipun kalih. Zaman Nabi, zaman teng swarga dhisik enten Adam, enten Iblis. Mugi-mugi awake dhewe termasuk generasine sinten? Nabi Adam. Bareng medun teng alam donya enten Qabil, enten Habil. Mugi-mugi awake dhewe termasuk generasine pilih Qabil apa Habil? Habil, mudah-mudahan. Generasine Qabil niku saiki don jogetan teng alam donya sakniki. Nembe naik daun niki. Lajeng enten Nabi Ibrahim kalih enten Raja Namrud. Mugi-mugi awake dhewe termasuk generasine Nabi Ibrahim. Lajeng enten Nabi Musa, enten Raja Fir'aun. Mugi-mugi awake dhewe termasuk pendukung penerusnya Nabi Musa. Dan seterusnya ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enten Abu Jahal, Abu Lahab. Niku isine ngalam dunya. Masing-masing punya generasi penerus, punya pengikut, punya pejuang sampai hari ini. Pertanyaannya, awake dhewe termasuk golongan sing pundi niki? Mugi-mugi termasuk sing pendukung tiang-tiang soleh menika. Tenggen surat Al-Waqiah enten ashabul yamin, enten ashabus shimal. Golongan kiri dan golongan kanan. Mudah-mudahan kita termasuk ashabul yamin. Kemudian surat Al-Mujadilah ada Hizbullah, ada Hizbus Syaiton. Surat nomor 59 ada tentara Allah dan tentara setan, ada partai Allah dan partai setan. Partai Allah saniki tesih enten mboten? Tesih. Cacahe sithik napa kathah? Kathah napa sithik? Partai setan tesih enten? Tesih. Kuatah saya ndadi saya ngrembaka. Ana sakniki nembe naik panggung niki partai setan niki. Nembe gleleng-glelengi nggih sakniki menika. Wong mukmin, nek Allah menghendaki dunia ini isinya hanya orang mukmin, tentu sudah terjadi. Dan wala yazalul ladzina kafaru tusibuhum bima sanau, walalan ora yazalu meneng-meneng, ora mandek-mandek. Alladzina kafaru wong-wong kafir tusibuhum dine musibah, disiksa bima sanau kelawan tumindae, qari'atun kelawan bencana, au tahulla qariban min darihim, utawa bencanane dicedakke ning nggon cedhake omahe, hatta ya'tiya wa'dullah, sampai datangnya janji Allah. Kalau Allah menghendaki sak ngalam donya wonge iman kabeh, wong mukmin ditumpes kabeh rampung. Tetapi Allah tidak menghendaki seperti itu. Untuk menguji manusia isi bumi ini. Oleh karena itu orang-orang kafir hari ini semakin tidak semakin nyungsep, tidak semakin tumpes, neng semakin ngawu-awu. Masya Allah. Walaqadis tuzi'a bi rusulin min qablika walan la yakti qat tenan, ustuzi'a ngece, ustuzi'a ngenyek, birusulin kelawan rasul-rasul min qablika sadurungmu Muhammad. Wong kafir iku kabeh dhisik Muhammad, kowe aja cilik ati ya, aja susah, gaweane wong kafir iku kabeh dhisik ya ngono kuwi, ngelek-ngelek rasul-rasul sing dhisik-dhisik, bahkan menghina, mengancam. Mungkin kita ketemu dengan surat nomor 8 ayat 30 Al-Anfal.
rencana orang kafir itu liyusabituka Muhammad, kamu diancam untuk ditangkap, au yaktuluka au yukhrijuka, mereka mengancam kamu Muhammad untuk ditangkap kemudian dibunuh, au yaktuluka dibunuh, au yukhrijuka mereka akan menangkap kamu kemudian kamu diusir. Ini program besarnya orang kafir sejak zaman iblis sampai zaman sakniki. Mumpun dilakokke dereng? Halo? Program kafir ini pun dilakokke dereng? Mumpun. Ustaz wis ditangkapi. Wong le rugi kuwi Pertamina 600 triliun. Sing salah kok syariat Islam niku lho. Sing disalahke khilafahe urung dadi wis disalahke. Bapak Ibu nek tuku bensin utang napa kenceng? Lah kok Pertaminane utange 600 triliun. PLN rugi 500 triliun. Nanti nek bayar pajak tepat waktu napa diutang? Kontan. Lah kok iso rugi? Sing salah sinten? Khilafah jarene. Goro-goro ustad do ngaji iki PLN rugi, Pertamina rugi, sepur rugi, bangkrut, motor mabur Garuda bangkrut, asuransi bangkrut. Sing salah sinten? Sing salah wong sing radikal jarene. Wong sing utang sing entek apa-apa kono kok sing disalahke wong liya. Mulane niki digawe terus ben awake dhewe lali niku. Ben boten ngurus sing ngoten niku. Masyaallah. Walaqadis tusya bi rusulin min qablika Muhammad kawe dhisik wong kafir kuwi tansah memungsuhi rasul-rasul sadurunge ira. Fa amlaitu lil ladzina kafaru, nuli ingsun enteni, saya tangguhkan untuk menyiksa orang kafir, saya tangguhkan Muhammad. Ojo kesusu, fakai fakana iqab, nanti kalau siksa sudah datang ndah dahsyatnya siksa itu. Masya Allah. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih? Napa? Nggih ngoten niku. Artinya menghadapi keadaan yang seperti ini, wong Islam saya diiyek-iyek, diengkek-engkek, diancam, dituduh. Ngeten iki wis kejadian ket biyen. Oleh karena itu kita tidak boleh sedih. Al-Quran tidak pernah memerintahkan kepada kita pemilik mukjizat Quran ini, pemilik kitab suci ini untuk bersedih, tidak. Kita tidak disuruh oleh Al-Quran untuk minder, untuk kecil hati, tetapi selalu la takhaf wa la tahzan. Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Surat nomor 41 ayat nomor 30. Malaikat akan turun mengawal orang-orang mukmin yang istiqomah. Istiqomah qalu rabbunallah la takhafu, hei orang Islam, hei manusia muslim, la takhafu, jangan takut, wala tahzanu, jangan sedih dalam hidup ini, wa absyiru, gembiralah, berbahagialah, bil jannatil lati kuntum tu'adun, dengan surga yang telah dijanjikan oleh Allah. Tidak boleh kita sedih, tidak boleh kita nelongso menderita nyawang kahanan yang seperti ini, dilarang oleh Al-Quran. La takhaf wa la tahzan innallaha ma'ana, jangan takut, jangan sedih, Allah akan selalu membersamai kita, akan selalu menolong kita. Pramila saking menika Bapak Ibu ingkang minulya, tidak ada kamus orang mukmin, orang muslim itu sedih, takut meskipun terhadap maksiat yang telah dilakukannya. Hebat toh, hebat. Meskipun terhadap
dosa-dosa sepenuh langit yang telah dikerjakan orang mukmin, tidak boleh minder, tidak boleh takut, tidak boleh putus asa. Lah pripun supados mboten minder, tidak takut dengan dosa-dosa kita yang segunung itu, yang sejagat itu? Tobat. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Taubat yang sungguh-sungguh. Kemudian kalau kita tobat oleh Allah sudah direken seperti bayi yang baru lahir. Tidak boleh berlama-lama untuk berputus asa menyesali dosa-dosanya. Dengan syarat tobat yang betul-betul. Tiang ingkang tobat ingkang leres menika berjanji untuk tidak pernah mengulangi lagi. Nah ini sing angel teng mriki niki. Lera iso mbaleni niki sing angel. Sehingga kita masih dihantui oleh rasa takut dan rasa sedih ini. Dalam kamu seorang muslim tidak ada rasa sedih. Lebih baik orang yang pernah berbuat dosa, kemudian dia jatuh tersungkur, nangis sampai habis air matanya, menyesali dosa-dosanya dan tobat, itu jauh lebih baik dibanding orang ahli ibadah yang setiap hari sholat malam, yang setiap malam hari sholat malam, setiap siang hari sholat siang, sedekahnya jalan terus, tetapi dia bangga bahwa dia mempunyai amalan-amalan yang banyak. Ini jauh lebih jelek, karena yang pertama tibane menjadi riak kui musyrik, yang banyak amal kurang bejane menjadi riak, tetapi yang banyak dosa malah dia menjadi orang yang taubatan nasuha, dan dia mengukir kehidupan yang baru, sehingga di dalam menjalankan kewajiban tausiah tadi itu, menjalankan tablik, menjalankan dakwah, tidak pernah luntur, tidak pernah minder. Masya Allah. Al-maqalatul ula, maqalah kang nomor 1. Ruwiyat diriwayatake anin Nabi sangka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh man sapa wonge asbaha ing wektu subuh, isu-isuan, ae tegese dakhala mlebu sapa wong fi waqti sobahi ana ing wektu subuh. Sapa wonge sing saben-saben wektu subuh tangi turu wungu saking sare, wa huwa lan dheweke yasku meradulake ilan nasi marang menungso. Apa sing diwadulke liqol ma'ashi faka'annama yasku rabbahu. Sapa wonge sing wektu isu-isu dheweke pradul marang menungso, pradulake ing liqol ma'ashi rupeke penguripane, uripe rupek. Faka'annama mongko persasat kaya-kaya yasku rabbahu dheweke meradulake Allah marang menungso. Wasyikayatu lan utawi pradul iku, curhat iku, lataliku ora patut ilallah kejaba marang Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innaha sak temene pradul marang Allah min jumlati doa, tergolong termasuk donga. Barang siapa sinten kemawon setiap esuk tangi turu wis pradul karo anake, karo bojone, karo tanggane tentang kesulitan kehidupannya. Aku anggere tangi turu niki judeg iki lho nduk, aku nduk. Nah piye to Bu? Lagi kaku kabeh dirijiku. Padahal ki engko arep ndaut, arep matun,
arep ngirim wong nang sawah piye ngene iki nggo. Ketika orang pagi-pagi sudah peradul seperti itu, maka dia meradulke Allah kepada manusia. Yang membuat manusia itu sakit adalah Allah. Semua kejadian yang terjadi ini adalah bima'isyatillah, bikudratillah, kehendak Allah. Maka ketika Allah menghendaki seorang dalam keadaan yang tidak enak, dipradulke marang menungso, seolah-olah Gusti Allah ki nakal nduk, ki lho aku esuk-esuk wis keju kabeh dirjiku. Piye to ki Gusti Allah iki? Ewangi nduk aku nduk. Pak, ki lho Gusti Allah kaya ngene. Ini dosa besar Bapak Ibu. Ketika bangun tidur, wah kengko demone sida ora ya. Jarine arep demo bela ulama. Kemudian dia sedih seolah-olah Allah tidak berpihak kepadanya, maka ini sebuah kesalahan besar. Wa amma syikayatu ilan nasi wa amalan anapun asyikayatu pradul curhat ilan nasi marang menungso fahiya mongko utawi pradul marang menungso min alamati adamir ridho bi kismatillahi ta'ala. Fahiya sing kaya ngono kuwi min alamati sangka setengahing tondo-tondo adami ilangi aridho-ridho bi kismatillahi kelawan pandume Allah Ta'ala. Ketika orang menghayati kehidupannya yang tidak sesuai dengan keinginannya kemudian pradul kepada manusia, ini tanda-tanda bahwa orang itu tidak ridho terhadap takdir Allah. Padahal rukun iman salah satunya adalah iman kepada takdir Allah. Kalau tidak ridho kepada takdir Allah, imane batal. Nah, imane batal jadi kafir. Ini bahayanya di sini. Ini termasuk wilayah akidah, wilayah tauhid. Kita tidak hati-hati, tauhid kita hilang neng ora rumangsa. Wis dadi kafir neng ora rumangsa. Nek imane batal, salate ora sah. Ngamale kabeh menika sampun ilang. Maka kita harus pandai-pandai menjaga hati, karena akidah tauhid iman adalah wilayah hati. Nah, tenggen masalah hati itu ada fikihnya. Fikih hati namanya tasawuf. Fikih badan namanya gak fikih menika. Kita punya kewajiban kepada Allah, kewajiban yang sifatnya badaniyah dan kewajiban lisaniyah. Kewajiban-kewajiban yang menyurut badan kita. Nek sholat kuwi tangane kudu ngene, ini kan masalah badan, gerakan badan. Kemudian rukuknya, sujudnya, ini namanya ilmu fikih. Nah, ketika mengatur urusan hati, termasuk niki wau, aku jane ridho karo Allah apa ora? Aku ki ngusuh karo Allah apa karo menungso? Itu namanya tasawuf ilmunya. Fikih hati namanya tasawuf. Cuman tasawuf ini ilmu yang begitu luas, ditarik-tarik terutama nanti oleh kalangan-kalangan tertentu sehingga dia diselewengkan. Nah, orang yang tidak faham atau yang belum faham ketika mendengar tembung tasawuf langsung alergi. Tidak boleh. Fikih pun juga sekarang diselewengkan. Sekarang ada fikih lintas agama. Fikih lintas agama. Nanti midanget Bapak Ibu. Nanti mboten? Dereng nate. Nah niki wae mboten pun sakniki. Niku pun suwe, fikih lintas agama. Jadi awake dhewe wong Islam, wong Kristen, wong Katolik itu gaweke fikih. Sehingga nanti kita tidak boleh percaya penuh bahwa yang paling benar Islam itu enggak boleh, Pak. Itu tidak toleran namanya.
Menurut fikih lintas agama ngono kuwi salah. Kita tidak boleh pede dengan benarnya Islam yang mutlak, enggak boleh. Keporo kita mengagumi ajaran agama lain. Oh niku Masya Allah. Gini ki generasi ini sinten niki sing ngeten niki. Generasi ini Namrud, Fir'aun, Abu Jahal, ini getol sekali niku. Lah untuk menata hati ini namanya ilmunya tasawuf. Tasawuf itu ilmu yang muncul dari ihsan. Ada iman, rukun iman, ada Islam, rukun Islam, ada ihsan. Ini tiga serangkai ini itulah dinul Islam. Dinul Islam niku nggih kedadian saking tigang perkawis menika. Rukun iman, rukun Islam, rukun ihsan. Lah ihsan itu perbuatan manusia yang ketika dia berbuat dia tidak menggagas siapapun. Yang digagas hanyalah Allah Subhanahu wa taala, itu ihsan. Ora butuh dibiji wong yang akan diharapkan nilainya dari Allah. Meskipun tidak ada manusia tetapi ada Allah. Manusia tidak melihat, Allah tetap melihat. Manusia tidak mendengar kata-kata saya, Allah mendengar kata-kata saya. Meskipun saya di rumah sendirian tak kunci, orang lain tidak melihat, Allah melihat. Itulah ihsan. Ngelmune namanya ngelmu tasawuf. Zaman Nabi ngelmu fikih hurung eneng, ngelmu tasawuf juga belum ada. Kenapa? Nopo-nopo langsung kantun tanglet mawon pun rampung urusane, ora usah ndak mikir abot-abot. Lah nek saniki ajeng tanglet kalih sinten? Lah itu dipelajari disimpulkan oleh para cerdik, para pandai, para alim, orang yang ilmunya mumpuni sehingga kita tinggal nemu, tinggal nyinau. Masya Allah. Ingkang salah singipun Abdillah bin Mas'udin qala. Hadis saking Abdullah bin Mas'ud ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala ana ta wa'allimukum ingsun wulangake marang sira kabeh al kalimati pira-pira kalimat allati kang tukalimat diucapake biha kelawan kalimat mau Musa dening Nabi Musa alaihi salam. Khina jawazal bahro nalikane nyabrang segara mimbani Israila kelawan nyertani Bani Israil. Ibnu Mas'ud, piye nek seliramu tak wulang, tak ngeneng ilmu donga sing diwaca Nabi Musa nalika nyebrang segara nyebrangake Bani Israil. Fakulna, saya dan teman-teman mengatakan bala, sip ya Rasulullah, sip ya Rasulullah, nggih, oke, monggo, bala, sip, saestu, leres menika, ya Rasulullah. Kala, lajeng Rasulullah ngajaraken kulu ucapno, katakanlah Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'anu wala haula wala quwata illa billah. Niki dunganipun Nabi Musa nalika nyabrang segara dioyak-oyak oleh Fir'aun sak wadya balane. Allahumma ya Allah, lakan namung dumateng panjenengan alhamdu sedaya puji pangalembono. Wa ilaika lan namung dumateng panjenengan al mustaka kula curhat, al mustaka kula pradul. Wa antalan nuwun inggih namung panjenengan al musta'anu ingkang badhe saged paring pitulungan. Wala haula tidak ada daya, wala quwata tidak ada kekuatan, wala haula tidak ada daya untuk mendatangkan kebaikan, tidak ada daya untuk mendatangkan pertolongan, mendatangkan kemenangan, wala quwata dan tidak ada kekuatan untuk menolak bencana, untuk menolak bahaya, illa billah kejawi pitulungan panjenengan ya Allah. Allahumma lakal hamdu
wa ilaikal mustaka wa antal musta'anu wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma monggo lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'anu wala haula wala quwwata illa billah. Nabi Musa selamat wilujeng dikejar oleh sekian banyak orang-orang terkuat pada waktu itu dengan senjata lengkap. Masalahnya nek sing maca wae dhewe, kalau yang membaca kita diijabah napa mboten? Niki yang kita koreksi. Nek sing maca Nabi Musa diijabah, bacaannya sama, tetapi ketika yang membaca kita kok tidak. Lah ini yang harus kita koreksi. Ada apa kira-kira? Ada apa Bapak Ibu? Kenapa doa-doa kita kok tidak? Kan doa silahul mukminin, doa itu senjatanya orang mukmin, pedange wong mukmin. Lah kok pedange dienggo nebang kuwit gedange kok ora tedas. Kenging napa? Jalaran ora tahu di asah. Ling asah ngangge napa? Ngangge amanu wa amilus sholihat. Kenapa doa-doa ini tidak terkabul? Karena pedange tumpul, pedange mboten landhep, pedange kebak karat, kuarate kandel. Karate napa? Karate wesi nggih niku, nek karate ati napa? Dosa. Karena dosa-dosa manusia itulah sehingga senjata yang namanya doa tidak mempan. Istighosah wong sak alun-alun tetapi juga tidak mempan. Ndonga wong sak ngalam donya. Nabi Musa karena dia orangnya tauhidnya mantap, tidak ada yang ditakuti kecuali Allah. Masya Allah. Allahumma monggo lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'anu wala haula wala quwata illa billah. Sampun apal nggih? Sampun. Kejawi sing dereng lumayan sampun nate maos. Njing ben ditekoni malaikat, kula pun nate maos, kula kelingan saniki malaikat Jibril tujeknen wis tahu maca. Ini tidak cukup hanya dibaca dengan lidah, tetapi harus betul-betul mendarah daging, meresap sampai di pori-pori hati yang paling dalam. Allahumma ya Allah lakal hamdu, sedaya puji pangalembono namung kagungan panjenengan ya Allah. Ketika ini sudah meresap di pori-pori hati, orang ini sudah hilang dari permukaan dunia ini. Maksudnya hilang, fana, dia sudah talak 3 dengan dunia. Kenapa sekarang manusia semakin menjadi-jadi untuk ugal-ugalan di muka bumi ini? Karena untuk menunjukkan eksistensi dirinya. Kilo aku sing iso ngatasi masalah aku, sing bantu pembangunan masjid kae aku. Ini hamdalai batal. Meskipun le maca hamdalah ndrebil alhamdulillah, tetapi ketika tidak bisa dihayati dalam hati, batal, tidak ada artinya apa-apa. Orang yang betul-betul alhamdulillah, dia sudah menjadi sampah yang paling hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak akan merasa punya jasa apapun di muka bumi ini. Sehingga dia menjadi orang yang tawadhu, orang yang santun, orang yang selalu rendah hati, bukan rendah diri. Ampun salah nggih.
Rendah hati dan rendah diri lain. Rendah diri kita dilarang. Kenapa? Karena kita adalah fi ahsanit takwim, tidak boleh merendahkan kepada orang lain. Tetapi rendah hati itu bacaan tahmid. Robba Allahumma lakal hamdu wa ilakal mustaqaq. Kula nek pradul namung dumateng panjenengan ya Allah. Kula mboten kepengin pradul kalih sinten-sinten. Niki nggih gampang-gampang angel nggih. Kathah angele napa kathah gampange? Nek pradul nek wayah napa? Nek pas wayah bangkrut. Wah, jenengku iki rugi bubruk dagang aku. Entek kabeh wis. Mbuh padahal isin dipit motor, isin di kulkas, isin di mobil. Gitu, isin di omah, isin duwe blonjo. Nek rumasane wis kiamat. Terus Allahnya di mana ini? Ini kan menafikan Allah. Allah wis ora direken. Nah, inilah fikih hati itu seperti itu, Pak, yang namanya tasawuf. Untuk mempelajari lintasan-lintasan hati kita sehingga kita bisa merasakan itu. Sehingga nek rugi pradule dikirim ke nyang Facebook, nyang WA di nika. Nek badi ini sak Dayak gelem mawon engko ndak do ngajokke proposal mungkin, Masya Allah. Orang yang sudah mantap kepada Allah, dia tidak pernah menampilkan dirinya di depan manusia sebagai orang yang sedih, orang yang memelas, pantang memelas. Meskipun ning omah nek dahar gur lawuh uyah tok, tetapi kalau di jalan raya dia juga jenggereng tetap. Meskipun klambine gur siji, dikumbah setrika dinggo, kumbah setrika dinggo sehingga mentereng terus rakyat gur siji. Dia pantang untuk menampilkan penampilan sing memelas. Nek memelas engko wong liya ya memelas. Artinya nek memelas kon ngewangi wong liya kon melu sedih. Nek awake diseneng wong liya ora entuk melu seneng, meneng mawon. Wa antal musta'an, namung panjenengan ingkang badhe saged paring pitulungan dumateng kula ya Allah. Carane pripun? Nah, Allah paring pitulungan ya suka-suka Allah. Allah memberi pertolongan kepada kita tidak langsung Allah nurunke malaikat. Di dunia malaikat malah kabur awake dhewe wedi mengke. Caranya suka-suka Allah. Bisa menggerakkan hati-hati orang yang punya sesuatu yang kita butuhkan. Hatinya digerakkan oleh Allah sehingga dia temelung kepada kita tanpa kita minta, tanpa kita merendahkan diri kepada orang itu. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Mudah bagi Allah karena Allah Maha Kuasa itu. Cara Allah untuk menolong kita tidak hanya 1000 jalan, 1.000.000.000 jalan. Cuman kadang-kadang orang yang hatinya belum bisa jernih ini, dia tidak merasa bahwa itu pertolongan dari Allah. Sehingga le syukur karo menungso, syukuran karo menungso, wong sak desa diundang kabeh tanggapke wayang, undangke ledek. Ngapa to Pakde? Syukuran. Tetapi tidak syukur kepada Allah. Apa syukur kepada Allah? Salat. Puncak syukur yang tertinggi adalah salat 5 waktu. Puncak syukur yang tertinggi. Meskipun dia ibadah yang lain komplit, tapi kalau sholatnya masih belum beres, syukurnya masih belum lengkap. Wektalipun sampun dumugi, mungkin dan manfaatipun, namung sepedah malih kula nyuwun kawelasan panjenengan, nyuwun koreksinipun ingkang lepat panjenengan leresaken, ampun dipun gujengi keterangan ingkang lepat menika. Nek sing lepat panjenengan gujengi, kula mengke entuk siksa jariyah. Iki mau ngajine kaya ngene, pokoke iki tak lakoni. Lah kok kowe salah? Ora wae wong mau ngajine kaya ngono kok. Kula entuk dosa jariyah njing ben. Tinggalkan yang salah, panjenengan pendhet keterangan-keterangan saking pihak-pihak lain yang bisa dipertanggungjawabkan kebenarannya.
lan kula nyuwun dipun koreksi, dipun nerusaken saged lewat WA, lewat SMS, lewat telepon atau sekarang juga kula langkung remen agar kita tidak dollu wa adollu, tidak saling sesat menyesatkan. Matur nuwun, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.